Aprangsi nili chener kelangver Karbi Anglong rat kadukawi doana phanta Karbi Defense Officer mate nili YouTube channel ahin pen nangri tumphan kardom nang pajiriglo tangte pini ilitum labangso a video long chethandam lona labangke Indian Army afuthak Indian Army along nang li jongsi kachipalong dun logji purtangte ku PC ke claim nangji kosonsi ke dam nangji la pente ajon kiding chest running lahai huye puthak nili labangso a video long nang li tumaphan than pachini ponpo tangte kichengsi Indian Army along jongsi nang li claim dunji mate interview pidunji purtangte nang li arta bangke kenangsot arta bangke lake nang li 17 half pen 21 years lasoang bong penlo labangke general duty apanlo tangte next abangke tradesman mate clerk mate nursing assistant laso apana bangke nangli 17 half la pente 23 years lasoang bong penangli jogdun longlo tangte ke charlie abangke nangli minimum metric pass mate 10 pass vek nangji la pente asontin a subject long sitame nangli 33% abangke dovek nangji la pente tutel asontin a subject pangrum pet pen nangli 45% abangke dovek nangji tangte langdam sinang la Indian Army long ki jogdun long japhan ajon kiding mate height abang kon do nangji height abangke nangli tu 160 cm donangji la pente la north eastern candidate atuma phana bangke 157 cm donangji la pente chest bangke 82 cm plus 5 cm donangji la pente la ilitu north eastern candidate atuma phana bangke 77 cm la pente kipangkang pena bangke 5 cm donangji tangte nili selection process abang nang thanpon ikpo selection process la bangke kichengsi nangli online apply nangpo la Indian Army website along dampen nangli jongsi online apply dun edlo purutangte nangli phan la computer exam aphan nanghangpo computer exam jongsi nangli chepa un dun dedlo purutangte nangli phan merit list paklangpo la pente next abangke running matela PET PST la so phan nanghangpo jongsi nangli PET PST along jongsi undun dedlo purutangte nangli phan medicare along nang ponpo medicare along undundelo purutangte nang lipan la merit list along amen paklang pon ipo tangte langdam sinang running along abangke 1600 meter race dopo lasso angbong pen 5 minute 30 second angbong jongsi nangli patang un purutangte 60 marks longpo lapente excellent lo jongsi nangli 1600 meter race along 5 minute 45 second angbong jongsi patang un purutangte nangli labangke 40 marks longpo tangte next event abang langdam sinang next event labangke pull up matela beam kivung labangke nangli jongsi batai kep bimvung unlo purutangte nangli ke excellent lo lapente 40 marks longpo lapente nangli jongsi nobar bimvung un purutangte nangli 33 marks longpo lapente atbar purutangte nangli 27 marks longpo lapente nangli batai troksi bimbung un purutangte nangli 21 marks longpo lapente nangli jongsi batai trokvet bimkivung un purutangte nangli ke qualify lo lapente 16 marks longpo batai trok pen jongsi nangli aki kom purutangte nangli abangke qualify un edet po mate fair det po tangte langdam sinang next abangke nangli 9 feet ditch jump labangke only qualify nangpo la daga bangke ajada marks ta velo la pente next event abangke zigzag balancing la daga sitame nangli just qualify nangpo la daga bangke ajada marks ta avelo tangte don marli etum la physical mate la PET PST along bangke la puan vetlo tangte la non next abangke written exam mate la computer exam along abang ku PPA subject si ke bangji mate nangli ku PPA subject si ki charli nangji ma labang so phutha ga bangle ilitum che thandam lona ki chengsi a subject abangke nangli general knowledge mate general awareness tangte next subject abangke nangli general
next a subject abang ke elementary mathematics lapente next a subject abang ke nangli la reasoning dopo lapente next abang ke Hindi English a subject abang ke compulsory kali nangli la Hindi tami English tami ison abang ke chongwai nang po tangte la subject pli abang ke nangli la computer exam along ke bangji a subject lo nona bangke ilitum langdam sinang la Indian Army along jong sinang li apply dunji mate interview pidunji mate nang li chepalong dunji mate claim ingtung pik purutang de documents bangke kenang sot ku ppia documents si kenang jima purutang te kecheng si la bangke nang li education certificate mopen ta nilinang than elo la 10 pass certificate nang po mark sheet nang po la pente admit card nang po lapente nangli la metric along asontina subject sitame 33% dovek nangji lapente 45% dovek nangji kali protangte nangli apply dun long le mate interview pidun long le detpo next abang ke nangli domicile certificate mate PRC certificate le do pusitame choklo tangte next abang ke caste certificate lapente birth certificate lapente religion certificate lapente character certificate lapente unmarried certificate lapente Aadhaar card PAN card lapente relation certificate abang ke compulsory kali nangli hem jongsi nangli hem akisar mate nangli korte jongsi army along ke claim dun do protangte nangli laso relation certificate chipondo protangte nangli fan relaxation dopo laso fancy relation certificate abang ke kehang nangli long do pulote miyong chotlo ave pustame thanglam avelo tangte next abang ke code affidavit lapente spouse certificate NCC certificate la sonni certificate abang ta compulsory ke kali bonsitame nangli long do spouse certificate NCC certificate do pulotangte nangli me par piglo lapente extra marks sitame nangli long ponpo tangte don marli atum nili labang so a video long nangli tuma phan la Indian Army long kachepalong dun logje aphan kupi sike claim nangjima kupi a subject sike charli nangjima running along konsi ke kap nangjima beam pull up labang so puthak nili nangli tuma phan kicheng pen kijut angton details nili nangli tum phan than pachini pamelo lasi nili nangli tuma phan chuning rilo nangli jongsi defense along kidunji ning hang pika bang phu pulotangte nangli labang so achenera long subscribe dam ikha lapente nangli tuma phanili mesen video nangwan pithek verji aphan tangte don marli atu dome thakme kardom karbianglong jai hind